Namaste friends, Sarvesham Swagatam. Today, third shloka of Shri Lingashtakam. Sarvasugandhisulepithalingam buddhivivardhanakaranalingam siddhasurasuravandhitalingam तत्प्रणमामि सदा शिवलिङ्गम्. सर्वसुगन्धि सुलेपितलिङ्गं, the lingam which is pasted with all types of good saints. Buddhivivardhana karanalingam, which is the main reason for the growth of intelligence. Siddhasurasura Vanditalingam, which is saluted, respected by great sages, gods, and also by demons. I salute to that lingam which is eternal form of Shiva. ಎಲ್ಲ ತರಹದ ಸುಗಂಧ ಲೇಪನಗಳಿಂದ ಲೇಪಿತವಾದ ಬುದ್ಧಿಯ ಬೆಳವಣಿಗಾಗಿ ಕಾರಣನಾದವನು, ಎಲ್ಲ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಸಿದ್ಧಮುನಿಗಳಿಂದ, ದೇವತೆಗಳಿಂದ ಮತ್ತು ಅಸುರರಿಂದ ವಂದಿತನಾದ ಲಿಂಗರೂಪದಲ್ಲಿರುವ ಸದಾ ಮಂಗಲಕರನಾದ ಶಿವನಿಗೆ ನಾನು ನಮಸ್ಕರಿಸುತ್ತೇನೆ. ಧನ್ಯವಾದ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು.